Bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Empowerment, un organisashon wow. Gwendolyn, mi a entrevista bosan kuater aña pasá, pero e organisashon ta eksistí for di 2017. Sí. I awe nos sinta ku Gwendolyn Leuteria i ku Rahim Justina, ku ta miembro. I nos ta bay papia un tiki di hende homber kiko nan ta hasi, kiko e organisashon ki ta, ku no ta solamente ora di e Dia Internashonal di Hende Homber ku ta diesnuebe di novèmber nan ta selebr'é, pero nan ta aktivo henter aña. Bon bini serka mi. Danki Valesca, Sí, mi ta danki pa e kontentu, invitashon. sí, ta kontentu ku un bia mas nos por papia. Mi ta gusta trese mi hendenan ku mi a entrevistá den pasado, bolbe trese nan bèk pa nos tende kon a bai despues ku nos a papia. Awor aki ta kuater aña pasá ku nos a sinta huntu. Konta mi kon a bai despues di e ke mi tin e kuater añanan ku a pasa, ta loke ku bosan a ferwagt, bosan a spera, bosan a logra bosan meta te ainda? E nos a logra nos metanan den termino kòrtiku, anto na kaminda pa logra nos metanan den termino largu. Dus. Lo ta bon bo splika kiko bo ta meta ta. Sí, sí, sí. Nos ta Empowerment ta un organisashon ku ta para pa krea un espasio safe i sigur pa hende hòmber por krese, konosé su mes mas mihó, sera konosí ku otro hende hòmbernan, nètwèrk i tambe ta e espasio kaminda e por ta su mes. Anto esei ta nos a bini ta kere i para p'e tantu pa hóben komo adulto. Anto den e kuater añanan despues ku nos a papia, nos a sigui ku nos Boys Summer Camp, kual ta e vakansieplan nan ta Miami den boka di pueblo pa hóben di diestres pa diesshete aña. Nos a hasi un pilot di un leadership program pa hóben, e mesun doelgroep aki, e mesun kategoria di edat. Nos tin nos grupo di hende hòmber ku ta bini un bia pa luna, ya pa kuater aña kaba, no? Kuater aña kaba. 2021 tambe nos a start kuné. Si, so boso a lanta ofisialmente na 2021? Oktober 2021, desèmber 2021 nos a start ku e Grupo di hende homber, des tur luna, kuater aña. Wak papiando ku bo, te ora tambe bo ta kaba di rekonosé. Sí, sí. Tur luna, para ki rato mi kolega ta elaborá riba esei, pero esei tambe ta un un dje kosnan ku nos ta hasi struktural. Diesnuebe di novèmber nos ta di nuebe aña awor ku nos ta bai para ketu i selebrá i pone atenshon na Dia Internashonal di Hende Hòmber, anto Dia di Tata. Nos ta, osea, purba trese konsientisashon, nos ta drenta skolnan, of nos ta traha sporadis ku stolnan, skolnan, lo mi splika un djis tambe kita nos vishon riba esei. Anto hopi kos, Hopi kos. Valeska, hopi, hopi kos. Ora mi, mi ta mira mi ta mi ta Sí, bo mester bisa konta ta nan ku tantu dede. asina, sí. Sí. Pero boso boso ta bay hopi, hopi mas abou ora bo papia di empowerment. Bo ta imaginá bo mes ta pa hende grandi. Bosan ta bayendo, bosan met mane bahando e edat Sí. ku bosan ta aserkando, konsentrá riba e mucha hòmbernan. Sí. Mucha hòmber, tòg? Sí. Nos ta papiando di hende hòmber. Hende hòmber. Nos, nos, si nos ta papia di nos meta, nos meta ta pa a lo largo, nos vishon ta pa a lo largo nos hasi e trabounan ku nos ta hasi di un manera struktural. Dus ku nos tin sea supsidio, na moda ku nos por traha Strukturalmente pero integralmente tambe ku organisashonnan. Manera nos ta traha awor aki ku Kinderbescherming, pero nos ke un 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 samenwerking mas mas sa mas estrecho, ta komo ta bis'é? Sí. Ku nan nos a drenta por ehèmpel nos ke drenta kompanianan papia ku e HR medewerkersnan pa nan sa ku tin un organisashon manera nos ta eksistí. Pasobra nos ta drenta nos tin kontakto ku por ehèmpel un kompania e ta bisa Kompania kaminda tin hopi hende hòmber. Hey, ta ora baka hoga na pos, ku e debenan ta te aki, e hende ta bin mèldu. Anto, bo ke tòg tin un kaminda ku hende por papia di loke ke ta sinta kuné, anto pa e por yega na solushon. Anto mi ke enfatisá mesora, e no ta pa problema so. Pero e ta tambe simplemente un pensamentu ku bo tin ku ku no ta Ku bo ta bisa, hey, ta mi so ta pensa asina aki. Dus, ora bo wak e nos ta, nos nos ta hasiendo e trabounan, bo ta mira ku tin nesesidat, e hende hòmber tin nesesidat di di konektá ku otronan, gewoon share pensamentu, kòmbersá, bai bai mas dip riba topikonan. Anto nos a ripará tambe ku. De hende adultonan bo tin ku trèk un tiki mas tantu, trèk òf konsientisá mas tantu. Mi ta kere nos ta den e kaminda tambe pa to reach nos doelgroep. Nos ta siñando ke tu bai. Open, habrí nos ta bisa esei, nos ta siñando ke tu bai ta ken ta hendenan ku ta ku ta pas ku e organisashon pa yuda laga krese tambe ku ta hende hòmber. Anto e hóbennan, ami ora mi ta traha ku hóbennan den Empowerment Valesca mi ta haña speransa. Sí. Mi kere esei tambe ta manera Valesca puntra wei, nos ta bai te seka e mucha hòmber, nos ta bisa ya ku e mucha hòmber di awe ta e hòmber di mañan ke men di e ora ei naturalmente si bo ke ban bisa ke pa nan ta mas abrí òf whatever ku bo ke traha riba dje pa den futuro ku nos ta mira ku e hòmber no ta bezig ta Haciendo ora ki no modi bisa, por ehempel, uit na mes, ora bo ta hacié, bo ta paga anfe na Foi ora e, chikitu, si. juist. Pero meskor bo planta un mata, no? Bo Correcto. tin ku kuid'é foi chikitu si bo ke un mata ku ta duna fruta, un mata bunita. Si bo lag'é Si, pa su correcto. kuenta, ora e krese, bo no por hasi nada mas Correcto. Nos kuné. ta kuminsá normalize esei tambe. Dus tapa nan papia, tapa nan bini huntu. No ta tur be ku e nan bini huntu mester ta pa hende muhé so, òf pa alkohòl, òf pa whatever ku nos ta mester hasi, sino pa kosnan positivo tambe. Sí, sí. Awor Jim, ya como nos ta papiando cu bo, con bin abo drenta e organisacion? Kico a yama bo pa drenta e organisacion? Bo sa un post cu mi a mira, Valeska, riba Facebook di un miembro cabo cu tabata activo den Empowerment. El a pone un post donde esey hala mi atencion mesora. Anto mi a manda un message p'e, mi a top'e, mi ta kòrda nos a sinta un caminda combersando, e di cu mi e ta den un grupo di hende homber cu sa bini hunto. Ora mi a join e. Bai wak ta kiko tantu fecha di awe. Nos awor aki mi tin tres aña sigur den e organisashon i mi tambe ta yuda bai na skolnan manera laatste nos a hasi un programa di hòmbernan konektá, ami ku Gwen mes a host e. Dus si, anto mi ta mira fruta di dje tambe. Bo ta mira ku ora hende hòmbernan bini huntu kon nos ta siña for otro, nos ta parti ku otro, nos ta konsehá otro riba tur tereno. Dus for di famia, business, tur kos. Tur kos ku ta trata di hende hòmber nos ta. Nos tin bo komishon ei. Pasobra tin bia tin e persepshon e tipo di organisashonnan aki ku tur ora tin problema, por ehèmpel e organisashon ku ta atendé ku hende hòmber ta pa e hende hòmber vulnerabel. Ke men ta pasobra e tin problema, ta p'esei mes e tin ku join e organisashon. Kon abo ta mira esei? No, ami lo hasta bisa ku Bini un ta sinti bo ta evitá problema. Dus no no nesesariamente mester ta ora di bo ta evitá problema. Dus dor ku nos por sinta papia konta otro kos di de de todo, ta esei nos ta hasi einan. Bo tin un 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 safe space kaminda bo por kompartí loke ku normalmente kisas sea ta na kas òf na trabou no tin esei. Ku konstantemente amo mester ta perform, bo ta wak pa e loke ku bo ta perform riba dje, bo hasi, anto bo mes no tin espasio pa bo hasi esei. Anto esei nos ta hasi huntu awor. Sí. Mane bo a bisa mi awor ku bo santa un bia pa luna bo santa bin huntu riba djasabra òf tur djasabra. Un bia pa luna. Kua ta e tópiko ku mas ta bin dilanti ora bo san topa ku otro? Dos bas, trabou i famia. Oké. Esun ku ta bin hopi dilanti ta famia. Pasobra esei ta loke ku e hòmber ta deal kuné na kas pero e no por uit su mes na kas bisando e lokenan ku e ta deal kuné. Òf ora e siña mes e no ta haña komprenshon. Dus e ora bo ta sinta den e grupo di hòmber nos ku nos i ta Osea, duna otro otro tipo di perspectiva, kico si pa haci, con pa haci, con abo mes den un situacion asina a pakean. Bo sa? Asina nos ta, e ta yuda otro asina, bo sa? E hende homber tin e e e struggle, e lucha ei. Si, si, sigur sigur. Hasta sentá den hende hombernan mes, no? Des e ta algo cu e no ta bay djawe pa mañan. Sa si ta algu bo ta pensa sa ke pasa na kas ku mi famia no mi ke mi ke konta mi ta prefera keda ketu si ta rabia bo ta rabia si ta bo ta keda kuné anto mi sa kesei ta bai yuda. Si bo ta sinti ku ta ta tin esei so tin bia tambe ya hende hòmber nos tin ku bis'é tin bia nos ta pinta nan malu robes robes anto mihó bisa no malu nan ta pinta nan robes ku nan nan no ke laga mustra kiko nan ta pasando den pa nan no mustra ku nan ta swak nan ta Korekto weak. esei ta e palabra. Sí. Esei ta palabra. Nos ta lia na pensa ku di bisa algu, òf na mi pone kultura mes ta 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 mustra nos asina, no? Ora e hòmber sali for nan bisa ku e bo sa esaki ta kansa mi òf mi ta kansá ku eseinan, e ta wòrdu benum komo swak manera Valeska bisa hoy. Anto esei ta hasié difísil pa e hòmber bisa loke realmente ta sinti. Anto ora bo sa Ora bosan sinti por ehempel ku e hòmber mester di e sosten, e yudansa ei, bosan ta bai gericht riba dje, bosan ta warda te despues di un luna bosan a topa trobe pa wak kon ta bai? Bo sa sa tin sa tin ban bisa onderling den nos ku nos tin ku ta keda kontakto ku otro pa follow up riba loke nan presenta. Anto. Loke nos a ripará ta ban bisa, manera mi a bisa Valesco, wey, ora e no, hasta ora nos a sentá huntu, tin difikultat pa uit nos mes. Dus bo tin hendenan den e grupo ku si ta ser vulnerabel, anto konta kon abri abiertamente asina, kiko nan ta dil kuné, esei ta abri e porta pa otronan bisa bo sa, ah, mi tambe ta yami den tal tal situashon. Kon abo ta hasi ora bo a yami bo den tal tal situashon asina? Anto mira, nos, nos, nos un, un cultura hopi e machismo, no? E, e macho, o sea, e hende homber por yora, e por bisa que tin un problema, te, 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 te muher dal, mi tambe dal e muher. Tin, segun, bo ta hari, segun mi tin e cosa ta existi, no? Bo laga, bo laga, segun Bo sa, bo san ta, bo san ta, ta tin di haber cu nan tambe? Hopi cos, Valeska. Bo sa ta, bo sa mi, mi, esei, esei tambe ta loke a laga mi keda engage den e grupo, no? Paso, bo ta sa y tende mas cos cu ta pasa, Anto bo ta bisa bo sa, asina ki nos por yuda otro, pasobra nos por yuda otro. Nos tin ku yuda nos mes, anto ora e hòmber yega kas òf trabou, e sa kon e tin ku atendé ku e situashon. Anto no tur ora ta dor di ataká bèk òf no nesesariamente mester ni ataká bèk. Komprondé e loke ku ta bin riba bo ei, anto sa unda bo ta plats e emoshon ei, nan pone asina. Pasobra un emoshon ta pone ku hende hòmber no ta uit su mes, sea ta rabiá, ta hopi biá, nos ta kohe tur loke ku bin riba nos komo nos ta rabiá. Sea ke amo ta duda, whatever ke amo sinti, amo ta amo spreek uit bek como rabiá. Dikon bo ta rabiá? Amo sa dikon bo ta rabiá? Pero el a sera. Por ta ta desapuntá ta, pero nos ta kohe nomine como rabiá. Anto esei ta loke e hende hòmber ta siña tambe. Nos ta papia di nos emoshonnan, i ora ta duna bo tambe como hende hòmber un reflèk kon bo ta deal ku bo emoshonnan. Kon grandi bosan organisashon, kon kon grandi ora bosan topa riba djasabra pa luna Ta hopi hende homber. Sí, anto for di diesocho aña mi por bisa te ku sesenta i piko aña. Bo san daña bo san ku. Sí, sí, sí. Esei ta hasi kos great. Ke men e struggle ta real. Sí. E ta bisa. No, wak, anto esun ku ta yòn ei, hopi bia nos ku ta mas grandi ta pensa ku nos tin di siñ'é. No. Asta esun ku ta yòn ei nos ta siña fichi. Nos ta tende, nos ta mira kon e ta deal, anto bisa, ah, kisas. Sa nos por haña e e e manera aki tambe pa deal ku e situashon. I ta bun loke ta bunita ta ku e hoben ta bisa bo, nos ta tin un yònkuman ku a kaba di bai biba Hulanda, anto el a partisipa un par di luna òf ta un aña den e grupo di sosten, anto su mensahe bèk na nos van nos a yud'é komprondé su mayornan mas mihó. So den e grupo e ta eksperensiá adulto. Anto e ta un tiki mas yòn, dus e ora ei, ora e skucha kon tatanan òf bo sa tatanan òf otro hende hòmbernan ta papia di nan bida, e mes ta bira kurioso di bida di su tata, di su mama. Anto e ta bisa, ey, boso a yuda mi komprendé mi mes mas mihó, pero tambe mi mayornan. Hopi bunita. Ke men nos, nos, un di nos metanan ta pa e gruponan aki, eigenlijk esei bo por bisa ta un di nos Core business di empowerment. Crea un espacio safe pa conversacion sano. Cortico bisa. Anto einan nan crecemento ta bini. Manera bo sa den temporada di sclavitud nos a wordo hopi bia cu nos lenga, cu nos idioma bo ta wordo restringi pa expresa. Anto den nos cultura nos a busca e manera pa expresa. Pero comunicacion ta keda uno bunita ku nos por sigui eksplorá kuné pa komprendé otro mas mihó. Anto ami komo hende muhé den organisashon mi ta haña e grupo aki asina importante paso den un dje kòmbersashon i grabashonnan ku nos ta tin ku dies hende hòmber a bini dilanti ku hende hòmber mester di hende hòmber pa krese. Hopi bia nos komo hende muhé ke ta e redder, nos ke. Nos ke ta e salbador. E salbadora, bin skapa, bin nos ke guia. Nos nos ta, pero atrobe ta di nos kultura ta bini. Anto esei ta kosnan ku nos komo hende muhé ta importante pa nos bai para ketu riba dje, ta nan ta esunnan ku ta yuda nos pa konsientisá, hey, ba tene dje grupo aki, bisa bo ruman hòmber, bo kasá, bo yu. Bo sa konta nan di di loke ku bo a skucha, anto stimulá nan pa nan bini e grupo, paso e ora ei nan ta haña un safe space pa nan ku nan por pone nan pensamentu, sintimentu, emoshonnan op een rei. Anto den nos meta uiteindelijk ta, bo hasi e pregunta awor ei di ku nos ta hasi parti one on one, esun ku tin mester di mas guia nos ta nos ta bisa hey por ta ta bon pa bo bishita un psicologo, onderling nan mes ta konseha otro. Òf por ta ta bon pa bo tuma a haña un coaching serka un life coach òf esaki ta bon pa bo. Anto asina bo ta bin haña sa kiko ta e kosnan ku ta pas ku ta yuda bo regulá bo emoshon. Nos mes ta duna trainingnan di emoshon, komunikashon, identidat. Dus tur kos ta posibel si bo ta habrí pa krese, anto e ta kuminsá na kòmbersá òf skucha otronan papia. Ata e e palabra klave ei, nos mester siña skucha. Foral nos hende muhé, Valeska. Sí, no. Nos ke pa nan skucha nos. Nos ke pa nan skucha nos. Anto ta p'esei, hopi bon punto, pasobra esei tambe a bin dilanti ku nos ta rakatakatakatakata komo hende muhé papia bai dor, pero nos ta skucha nesesidat realmente di hende hòmber. E nesesidat ei, bo a skuch'é, pero bo ta komprondé realmente kiko e ta. Dus eseinan ta e kòmbersashonnan ku nos a bini ta hasi den e proyekto Hòmber Konektá. Hòmber Konektá, si. Hòmber Konektá. Anto den e proyekto. Si ta un topa tur djasabra, tur un bia pa luna. No, Hòmber Konektá ta un proyekto. Otro, un proyekto, ok. Si. Konta mi di dje. Si, bon, Hòmber Hòmber Konektá eigenlijk Laga nos bisa e mesun setting ku nos ta hasi den e grupo di hende hòmbernan ku ta bini huntu, nos a disidí di display esei pa ku kamara. Dus nos ta sinta, nos ta tin un par di tópiko, e tópikonan ban bisa e pilarnan ku loke hende hòmbernan ta haña nan kuné. Anto esta famia, hende muhé, trabou, sosiedat mes en general. Anto rondó dje eseinan nos a saka un par di pregunta pa nos hasi na e hende hòmbernan. Anto mi tin ku bisa esaki Pa mi mes, so mi ta sinta mas bia den un grupo di hende hòmber, anto e bia ki nos a skohe hende hòmbernan un tiki, laga nos bisa di tur, no nos ta bisa strategis dirèkt, pero pa mi haña un tiki di tur forma, ke e tata ku ta kasá, e tata ku no ta kasá, e tata ku tin yu afó, dus nos a keda selektá asina te ora nos haña un grupo di un bon Un bon kombinashon. Anto e ta hopi great Valeska. E ama kontestanan ku nos ta haña, e perspektivanan ku nos ta haña, e man e e e e e eksperensianan ku e otronan ta biba ku nan ta bisa, e ta ta hopi great. Anto pronto nos lo tin nan den riba social media tambe. Esaki ta un proyekto ku nos a hasi via di e fondonan di esklabitut. Anto un dje un dje preguntanan Clave tabata si sclavi si e nos historia di sclavitud tin di haber cu con e hende homber ta awendia. Anto nos a elabora riba esey tambe, pero nos a elabora riba tur e otro topiconan. Nos a tin gesprek, conversacion cu nuebe hende muhe si mi no ta era, dies tata, dies hende homber. Nos a conversa cu hobennan, anto nos a conversa cu profesionalnan, psicologonan, cu trahador social y. Sí, dus nos ta druk bezig ku e, e komo ta bisa editing di e e e loke nan ku nos a produkshon ta hopi ora. E grupo di hende hòmber nos a graba tres ora anto nos no a kaba di kòmbersá. Anto nos a papia so riba. Pa bo wak ku nos no ta duna nan chèns pa papia. Anto nan ta tin gana di bai boka seko, sí, boka seko nan ta pone he e tin mas pregunta nos a sigui anto. Nos a kuminsá pone nan tiki tiki riba nos social media manera Jim a bisa, anto nos ta trahando riba e produkshon pa den episodionan tur hende Kòrsou kompleto por bai wak den ter e kòmbersashonnan ku a tuma lugá. Sí. Hopi interesante. Rahim, bo ta haña ku bo ta den e organisashon, bo ta haña ku e hende hòmbernan por lo general ta komprondé kiko nan tarea ta den komunidat? Nan nan ta. Na mi bisa asina ki mayoria si pero nos no dibi konfundi. Mi ta bisa asina dikon paso ora ku e hòmber para pa loke e ta sinti bèrdat ke tin ku para p'e, e ta wòrdu ban bisa di twist. No ta kibr'é. Si. Esei nos ta ripará hopi. Nos ta bisa kibrá pero e hende muhé tambe tin su parti kaminda e tambe ta kai laga nos bisa den masculine energy. Yes, ori nos ta wòrdu di bòs. Pasobra e hòmber tambe ta den su masculine energy, e muhé tambe den su masculine energy. Anto esei ta e manera ku e sosiedat mes tin ka den otro. Kaminda e señora òf e mama tambe tin ku lanta bai traha. Kaminda e mama tambe tin ku deal ku e yunan. Kaminda e mama soltero. Dus esei ta pone e friksi ei. Pero òl bai òl mi ta esei ta loke nos ta. Nos ta wòrdu di twist. Bo mester ta stabil. pa bo por enfrentá nan stabil i tambe manera nos a bisa hoy hòmber ta yuda otro pa nos sa e ora ei. Sí. O bosan ta bayendo skol ki si bosan ta atendiendo ku e mucha fecha stres ai no? A komprendé? E mucha hòmber foral bosan ta haña loke ku bosan ta eksperensiá te ainda ku e mucha hòmber ei ta haña e guia ku mester ta na kas pa kiko ta un hende hòmber? No. No, eigenlijk no. Mi ta mi ta bisa esaki. Ta triste pa bisa si no pero. Sí, pero e ta e ta no. Anto no pa kulpa yu hende pero hopi kasnan ora ki ta lanta ku Manera nos sa ku no tin tata o no tin un hende hòmber komo figura pa anda esei sigur ta un ora. Mi a bai skol un bia kaminda ta tin dos alumno ku a pidi pa haña hende hòmber pa nan papia kuné. Dus e ora Gwen a aserká mi, nos a bai anto nan a konta mi kosnan ku e jefrou e maatschappelijk werker no tabata sa. Pèrdí rèt, ke mi den esun bia ku mi a bai, kosnan ku nan ta dil kuné na kas ku nan no durf di bisa na skol. Na nos skolnan ku nos por mira awor aki, kos ku nos ta papia tur ora tin asina tantu jefrou i no tin meneer. Dus konstantemente ta na kas ta mama, tanchi, na Bo ta skol sali tambe kas ku ta. ta mama so, bo ta yega skol Korekto. ta jefrou so, ke bo tin e figura di hende muhé so den bo bida Sigur, praktikamente. sigur, si. Anto letterlijk skol a yama nos, yama mi, Gwen, bosan ta di organisashon di hende hòmber. Nos mester di un hende hòmber pa papia ku e hóbennan aki. Awor, Si bo bisa mi ku nos ta papia kontinuamente i deliberá den nos reunionnan tokante skol, ami komo persona, mi ta bisa awor aki komo persona, no ta kere Valeska hopi bia den e un bia duna un motivational talk. Kla, e ta planta un simia, sigur, pero nos meta ta ta struktural bezig. Si bo ta mira e hamber ku e hóbennan aki tin pa kòmbersá, foral ora un hende hòmber yega den e grupo, Kon e gainan ke ta habri, kon nan ta sinti nan identifiká, e style ku nan ta keda wak hende hòmbernan djariba te abou, un hamber pa konekshon ku hende hòmber. Anto bo ta bisa, e kos aki mester hasi algu struktural struktural na dje. No por drenta skol awe sali mañan, anto bo ta done. Anto nos komo organisashon ke mas hende hòmber ku ta konsiente di nan mes, ku ta habrí pa sigui traha riba nan mes, ku ta ku ke aportá na nos komunidat pa yuda nos hasi e trabou aki. Anto konsientisá skolnan tambe ku hey, mester di e e male figure, e hende hòmber figura, e role model ei, hende hòmber den skolnan pero tambe bira mas konsiente unda bo por reach out na un hende hòmber ku bo sa ku e hóben aki por papia kuné. Dus si nos tin un trayektonan struktural, supsidio, nos por, nos tin e kos kreá kaba. Nos mester mas mankracht, anto un struktura, mi por asta bisa nos tin e safe space tambe, pasobra nos ta, nos ta para p'esei, anto nos ta tene esei bèk di nos miembronan. Dus nos ta krea un basis, nos ta krea komo organisashon e konfiansa ku nos por nos por hasi e trabou. Dus awor aki nos meta ta ban pa struktural, pasobra e ora tin nan bo por midi, nos ke hasi mas research. The boy problem kua ta un research ku UNESCO hasi ta fi 2009. Nunka mas a bini algu ku ta ku ta duna bo bista riba nos situashon direkto. Dus nos tin plannan grandi pero nos ke tambe midi pa nos por papia den sifrasnan. Sí, sí, mi te puntra bo, no? Sí. Bosan ta, bosan ta haciendo hopi cos, pero ta di unda esnan ta sali? E finanzas. So bosan no tin subsidio. Nos no tin subsidio vast, nos tin proyectonan samenwerkende fondsen, ta a yega di financia proyectonan, awor ki esun grandi ku nos a hasi ta via fondonan di esclavitud. Si mi ta hopi honesto, Valesca mayornan, pasobra di mes nos Boys Camp ku tur esena nos ta pidi gewoon un kontribushon. Claro. Anto tin sierto organisashonnan ku ta kontribuí ku nos, pero nos a bin ta drai e lastu basta aña boluntario. Boluntario? Boluntario, boluntariamente. Anto mi ta haña tur tijd. Sí, ku bo wak ku bo san ta kuater aña. Ta seki un beke ta pasando ku mi primer prome lustro i e trabou ta trabou hopi importante ki boso ta hasiendo ke men di mi ta kere ku a yega momento no. Si. I pa amplia no dus esei ta e kos eigelik nos ta mira ku si nos tin e rekursonan nos por hasi. Boso a hasi mucho mas. Si sigur sigur. Mucho mas si. Mucho mas impacto. Ora ku nos papia di diesnuebe di november ku ta dia internashonal di hende hòmber, boso tambe tin un proyekto e dia ei, boso tin un evento e Un dia ei. evento completamente gratis. Konta mi di dje. Anto e e evento aki ta netamente pa selebrá e hende hòmber. Pone mas den lus e hende hòmber ku hopi bia no ta durf bin dilanti. Laga e sa, tres'é dilanti, pon'é riba un podium na kas mes, bis'é nos ta mira bo, nos ta apresiá bo. E tópiko ta Celebrating Men and Boys, ta un tópiko internashonal. Dus 99 nashon ta para ketu na e tópiko aki, tur hende ta selebr'é na nan manera. Nos a skohe un manera simpel, kual ta Laga abo ku ta un hende hòmber por ta ku ta den publisidat, dus nos a manda invitashon na nos hendenan ku ta den publisidat, bini ku un hende ku abo ke pone den lus. Anto e anochi ei nos ta bai selebrá e hende hòmber, nan ta bai konektá ku otro, dus nos ta bai sinta tende panelista ta papia, no, pur konekshon, selebrashon. Wak otro, grit otro, no sa ki mas bo ke agrega. Ya conecta cu otro di mes. E nos ta yama we see you, man we see you, dus e nos ta mira bo. Nos ta mira bo, si. Pasobra hopi be manera mi a bisa na cuminsamentu e homber ta stil den un performance mode anto sa ta un skouder propi tin ora. Anto bo no ta hacié pa esey pero na momento cu bo hañ'é e ta duna bo forsa pa sigui, corecto. Bo mester dje. Corecto. Esei ta loke nos ta hasi ora. Antes ta tuma lugar na unda? Samenwerking ku biblioteka, nos ta gradesido na biblioteka ku e aña ki nos a traha sumamente great huntu, nan a duna nos un espasio tambe pa pa nos ta serka nan, dus e aña aki un bia mas e evento ta serka nan. Na Fokkerweg. Anto mester registrá si, paso si nos tin shen hende nos ke bati na porta di kualke organisashon bisa nan hey habri WTC pa nos bin selebrá ku tur hende hòmbernan kòm el di an. Anto un otro un kos nos ke hasi tambe ta pa ora bo kuminsá fe awe pone e nòmber den lus no wara pa dia diesnuebe di novèmber. No wara pa dia di tata tampoko. No wara pa dia di tata tampoko. So esei nos ta hasiendo no? Nos ta wara pa dia di tata pa nos Pone e tata ku e krenwa ku e piki banda dje den lus. P'e sigui perform. Pa pone, P'e sigui perform. No, mester pone nan den otro tipo di lus, un lus mas positivo. Grab'é, post'é, nos ta post e loke ku bo graba, share ku nos un potrèt, splika nos, hey, m'a mira tal hende ta hasi tal kos. Bo sa, nos ke pa e ta Interaktivo, konta nos, mustra nos ken rondó di bo a meresé, tur hende meresé, pero meresé èkstra di wòrdu poné den lus. Anto na unda nan ta nan tin ku hasi tur esaki? Nan via nos Facebook i Instagram nos tin un link ku bo por registrá òf por manda un WhatsApp na sinku dje sinku dies seis seis, anto mi ta manda tur informashon plus e registrashon Anto bo ta registra abo i e hende ku bo ta bin kuné pa pone den lus. Dus e ta e ta bini bo bini ku un hende. Sí, sí. Awor bosan tin tin mi sa ku bosan tin e proyekto di esun ku bosan ta grabando e e kos ei ta bira hopi interesante. E ta. Hopi interesante. Sí, sí, I kiko mas? Bosan tin algu mas den tapara? Pa awor aki di mes e luna aki e selebrashon di hende hòmber Otro aña nos ke hasi algu sumamente great pa pa Dia di Tata. Nos tin nos ta traha nos ta forma awor aki na manera komishonnan. Anto nos ke pa e komishonnan bai tene nan mes bezig ku sierto aktividatnan mientras e otro kosnan ta sigui. Pero nos ke hasi algu hopi diferente e aña aki pa Dia di Tata. Dus esei ta bezig ta cooking. Anto nos ta bai tin nos shirt. Ku ta bai sali nos shirt Homber bo ta nesesario, esei ta nos nos slogan tambe, Homber bo ta nesesario. Dus nos tin un shirt brand new ku a wòrdu diseñá ku un par di dia e ta bai sali, anto e shirtnan ku nos ta tambe haña fondonan for di dje. Anto dus esei nos ta bai inougurá. Anto den futuro nos nos leadership program pa hóben Nos ke bai graba mas, mas pa hendenan mira, mas hende hòmbernan Dokumentá e kos mas. Sí. Anto pa hende mira hende hòmbernan den kòmbersashon. Dus esei ta loke ku nos ke enfoká mas riba dje. Anto keda krea lidernan dor di e mucha hòmber di awe pa e ta e futuro di mañan. Pa nos keda focus tambe riba nos nos hobennan via di nos Boys Summer Camp y e Leadership Program. Si nos mester enfora e parti di documentando pa nos hendenan sa cu ora e hendenan hombernan ta hunto no ta over di bebemento cu muhe so nan ta papia. Cu tin hopi mas. So nan ta pasando di hopi cos. Anto loke cu mi por conclui for di bosan conversacion ta. Nos mester siña tende e hende hòmbernan. Nos komo Skucha. hende muhé, skucha. Nos mester skucha e hende hòmber, laga nan laga nan ekspresá nan mes, skucha nan, pasobra tin bia nan tin hopi kos di bisa. Boso tin hopi kos di bisa tin bia. Sigur, sigur. Pero nos no duna boso espasio pa hasié. Anto nos mes ta yen, nos mes ta yen, esei ta e loke ku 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 Rahim a kaba di bisa wor ei, anto p'esei bo tin e alternativanan. Siña skucha abo, komprondé, anto sa unda tambe pa por bisa van hey, bai akinan pa bo pa bo tambe por sigui krese. Osea hende muhé ta haña su kaminda, eh. E ke wòrdu skuchá, tin ora ta, pero e ta haña su kaminda. Nos ta haña nos kaminda, sí. E ta, e ta bini e grupo aki, e ta, pero skucha pa bo sa ki ta e nesesidat, anto sa unda bo por yud'é e hende hòmber pa e por sigui desaroyá, sigui krese e mes komo persona. Sí, hopi importante. Bosan ta hasiendo un tremendo trabou, un tremendo trabou den den pa nos hende hombernan, pa nos mucha hombernan tambe. Nos mester sòrg tin bia nos komo hende muhé bo ta bisa bo ta krea un yu, un yu mester lanta duru, bo no por yora mucha, bo komprende? Pero hende e ta. Hende e ta. E tambe tin ku ekspresá su mes. Duna espasio. Duna espasio. Hende hòmber ta diferente for di hende muhé. Nan no ta siña mesun kos. Sí. Dus pa nos komo hende muhé ta nifiká skucha, duna espasio, komprondé ku e hòmber ta asina aki, anto nos ta asina aki. No hib'é, tres'é den e manera ku nos ke p'e ta. Sí. Laga e ta pa nos siña For di otro. Nos un ta siña for di otro. Sí. Sí. Anto esei tambe ta loke nos ta para p'e, p'esei bo tin, nos tin mas hende muhé tambe join nos organisashon, so hende muhénan tambe ta welcome den nos organisashon, paso nos ta, awor aki mes nos tin un persona ku ta yuda nos ku e parti di strategia pa nos social media tremendo, no? Nos ta hopi kontento ku nos kolega ku ta yuda nos, bo sa saka nos for di nos mente, ta sinta hasi nos e preguntanan no aki aki, dus nos mester di profeshonalnan ku ta yuda nos organisashonnan tambe krese yega na e otro nivel, tantu hende hòmber komo hende muhé. Dus esun ku Bo sa ku ta hende muhé ku ta bisa, Hey, mi ke ta parti di e organisashon, tambe ta wèlkòm. Tambe bo tuma kontakto ku bosan Tambe na e por tuma mesun manera kontakto. ku mi envia di e numero di telefòn ku bo duna mi Sinku awor dje ei. sinku dies seis seis. Seis seis. Tambe Sí. bo ta konsi ke e ke kontribuí, e ke duna man. Sí. Ke men di e parti e parti di kontribushon tambe ta bon bini pa Sí. pa pa bosnan. Sí. I. Anto kontribuí ku su ekspertisio, eh. Dus ku su ekspertisio, E ta bay rekerí hopi di dje, si. E ta bay siña hopi. Ami a siña hopi den e nuebe añanan aki. Caminda duna espacio. Scucha. Empowerment pa ami ta un leerschool. Mi a siña masha hopi mes siñando ke tu bay. Dus como hende muhe si bo ta habri Anto bo ke duna un aporte mesora pero bo ta habrí i bo tin bo parti profeshonal. Empowerment ta un leerschool ku bo por siña konosé hende hòmber tambe di un otro manera, hè. Dus no por ta si ta e manera tóksiko bo a kustumbrá, no. Nos ta trata di krea un manera healthy pa nos por deal ku otro komo kolega. Anto dje manera ei tambe nos ta siña. Nos ta un refleho di komunidat. E manera ku nos ta traha ku otro Ta un refleho di komunidat. Pasobra si nos tin konflikto, si nos tin interkambio di palabra, kon bo ta kon bo ta deal kuné? Pasobra ta asina ei, ora nos ta sentá akinan bo ta mira si mi ta duna e espasio si òf no. Òf si, bo sa? Dus e nos ta konsiente ku nos ta un refleho. Anto p'esei nos komo parti dje organisashon tambe ta keda traha riba nos mes. Sí, nos no ta perfecto, pero nos tambe ta keda traha riba nos mes pa ta mihó pa ora bo ta sirbi comunidad. Correcto. Sí. Ora aki mi kier mi kier a clausura mi programa cu un mensahe di bo pa e hende hombernan. Yes. Sí, bon, na tur hende homber cu laga nos bisa, mi ta wak den e camera den bisa. Aha, correcto. Wak nan, wak nan den nan cara. Wak nan den nan cara. Na tur hende homber cu ta duda of ta pensa cu, bo sa, mi mi no por uit mi mes, mi tin miedu, mi tin e kurashi, tuma e desishon, nos tin un grupo aki na un safe space, empowerment, aserká nos, e number di telefòn, sinku. Sinku dia sinku dies seis seis. Sí, dus aserká nos, boso ta wèlkòm. Sí, sí. Rahim, danki pa kompartí ku nos. Gwen, un bia mas danki na bo tambe pa kompartí ku nos. Tremendo loke ku bosan ta hasiendo, keda riba e bon kaminda. I manera mi a bisa, laga nos skucha e hende hombernan, so tin bia di hopi kos di papia i nos un por siña di otro. Danki na boso un bia mas i danki nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman.